Hmo no mus ua zog los, mus ua hauj lwm los na, los ces los ib leeg xwb, pom ib tug duab taug taug kev zoo li no xwb na. Yus ib leeg xwb ces tuaj nyob ntawm tej no ces yog yus ib leeg xwb ces nrog tus duab no nrog yus mus rau ub rau no xwb na. Tuaj nyob ntawm tej no ces nyob kho siab khuav xwb os. Luag neeg tuaj mus ua zog nyob ib leeg ces tuaj mus ces tuaj mus ntxov ntxov, los ces los lig lig, tsaus ntuj teb nti li no xwb na. Tuaj txog tej no ces nyob ib leeg, mus qhov twg los yus ib leeg taug tej kev no xwb. Los txog tej no ces pom luag tej yam khoom ub khoom no, lawv muag ub muag no nyob ntawm tej no na. Lawv cov muaj nyiaj ces lawv noj ub no no loo pem ntawm tej no xwb. Ho yus tsis muaj nyiaj ces yus ib leeg xwb ces mus ib leeg, de tes nrhawv ib leeg li no, taug kev tej no xwb os. Tuaj nyob tej no pom lawv muag txiv xyoob txiv ntoo, txiv hmab txiv kiv ub txiv no muag ntau tag nrho li na. Tsheb los coob, tib neeg los coob os. Tsaus ntuj no ces lawv tuaj muag khoom tej no ntau li ntau xwb na. Tsheb kuj coob, tib neeg kuj coob heev li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nej pom kuv ces nej ho pab caum caum kuv thiab pab đăng ký rau kuv thiab nawb. Pab đăng ký rau kuv thiab, kuv thiaj li muaj siab thaij ub thaij duab thaij video rau peb sawv daws saib nawb. Thaij qhov twg tsis zoo los nej yuav ho sau ntawv hauv qab no qhia kuv thiab nawb, kom kuv ua tau zoo ib yam li nej thiab nawb. Kuv ces tsis paub ua YouTube ces kuv nyuam qhuav ua no xwb thiaj tsis muaj leej twg caum kuv li thiab tsis paub ua yeeb yam rau sawv daws saib ces lam thaij duab nyo dog nyo dig li no rau peb saib xwb. Leej twg ho saib pom kuv no ces ho pab đăng ký nias like rau kuv thiab nawb, es ho pab txhawb nqa kuv kom kuv mus tau ib yam li nej thiab os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tuaj nyob tej no ces tsheb coob coob li na, yuav hla kev los yuav saib tom ntej tom qab thiab na, tsis saib tom ntej tom qab ces ntshai tsheb, ntshai luag tej los phoob yus heev li na. Tuaj no ces tuaj mus ua dag ua zog puag nram nroog lawm tsis muaj leej twg li, tsis paub leej twg li na. Mus qhov twg los yus ib leeg xwb os lawm. Los txog tej pem no ces yus ib leeg xwb, ces tsis pom qab mus qhov twg li na. Mus ua hauj lwm los ces rov qab los hauv yus lub chaw so xwb na. Ces txoj kawg no leej twg pom kuv zaj video no lawm ces ho pab đăng ký rau kuv thiab os. Sib pab na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces li no xwb mam sib ntsib dua.